Mơ̆ ană ta ñu ƀu khăp ôh bruă ta. Ñu pơnăm tơguan ôh. Yua anŭn anai kơ tơlơi truh anŭn ñu či truh. Tui mơ̆n kâo kiăng tơña kơ ih yơh, hiư̆m pă tơlơi anŭn ih ƀuh lĕ ƀiădah anŭn wơ̆t sang anŏ ih, wơ̆t sang anŏ ñu, wơ̆t sang anŏ kâo pô. Hiư̆m pă ih ƀuh lĕ sa čô đah bơnai, hrup hăng ƀiădah anŭn ñu ƀu kiăng khăp bruă ta hă, ƀiădah anŭn ñu ƀu anăm tơguan hă, hiư̆m pă ih ƀuh anŭn, tui mơ̆ ih ră ruai biă đĭ sĭt. Snei kâo ƀuh lăm Trôm hră Yakơ ñu čih snei. Tơlơi truh hrip ta yơh truh ta. Ƀu djơ̆ dŏ ñu ƀu khía cạnh hoàn cảnh ôh. Tơlơi ta khăp kiăng tơlơi ta hơdip ñu hơdip anŭn yơh. Djơ̆ lĕ. Snăn mơ̆ kơ tơlơi kâo ƀuh kơ ñu pia anŭn tự do mơ̆ mơnuih tơ anai. Sau trong khi kết hôn djơ̆ lĕ. Dŏ pơmŭk anŭn phải mâo anŭn hră ar ký kết lĕ anŭn mâo tơlơi ƀuăn. Lĕ một thời gian anŭn ñu pơčang ñu lui lĕ quyền kơ ñu. Lăm hră Adai ñu lăm Adai mâo ràng buộc kơ mơ̆, kết buộc, ép buộc kơ mơ̆. Lăm luật, ñu pia anŭn ta tơ̆k ñu snăn mơ̆. Ƀiădah anŭn quan trọng là bruă Adai. Bruă ƀing ta hrơi bơnai. Tui si ta ƀuh ñu čih lăm Y-Luk kơdrêč 8 êlan 62 ñu hlơi pô anŏ kai ƀu ngir ƀing tlôn ƀu năng ƀuh lăm ta ôh. Snăn tơlơi hrơi anai, yua ta hrơi kơ tơlơi hơ̆k mơak ôh, tơlơi dŏng sa ôh, ta hrơi anŭn tơlơi tơjuă. Ta tui duah tơlơi tăp đơr, Yuăn lĕ ý tình công lý. Tại sao lŏn ala dap kơngư Tây Nguyên drei Yuăn ñu mă ĕ? Tại sao Yuăn lĕ anŭn, Yuăn dŏ hăng drei mơ̆ ñu ƀu đối xử công bằng hăng drei? Ñu pia anai hĭn anŭn msĕ si kâo ƀuh anŭn tơlơi Tây Nguyên anŭn Đêga drei anŭn ƀun ƀin anăp ñai mơai, brơi mơ̆ dih kâo ƀuh anŭn, sa čô gŏ sang pơka thâo ƀuh anŏ klă ôh ñu rơngiă. Anŭn ñu đăng ƀơi trang mạng ñu kâo ƀơ̆ng prăk mơ̆ng Mi dih jum đe, mạnh thường quân čang ru dih hoàn cảnh. Anŭn kâo rơngot biă mă, kâo ƀuh. Snăn kâo ƀuh anŭn kơ mơ̆ drei ñu ngă jăk jăk lĕ quyền kơ ñu. Lăm trôm hră Philip ñu laĭ snei ñu laĭ kơdrêč 4 lăm 13 ñu laĭ. Lăm tơlơi Yuăn ñu laĭ. Tôi cứ làm một điều quên lửng sự đằng sau mà bước theo sự đằng trước thì kia đấy, thì lui đấy. Nhưng mà mông ka thành công anai, ñu lăng ai mơ̆n đấy, mông thành công đó, ñu có ñu ƀuh. Tơl jong drei anŭn, yên tâm ƀơi anŭn. Còn gia đình con không có chuyện gì nhưng mà mâo sa tơlơi. Mơ̆ng anŭn soi mối. Ti lăn hyu anŭn ih ƀuh, tơña. Đa ană sang čao gun, đa lĕ nao ngă hră ar ñu kiểm tra điện thoại, ñu liên lạc hăng kâo, sa ñu cấm liên lạc hăng kâo. Anŭn kâo ƀuh sa mta anŭn ñu ƀu ƀuh tăp đơr. Mơ̆ng ƀăng. Lu mơnơ̆ng ta, kâo čang ƀuh sang ta hơdip. Anai hĭn ƀuh sang ta hơdip, tui si tơlơi ñu čang anŭn. Tui si ñu yơh. Ƀiădah ta thâo lĕ ngă ôh, si ngă ta dưi dŏ ngă ta dŏ tơ ñu dŏ kơ dih. Tui si ñu mơ̆ng ta phải giữ cái niềm tin ta. Bruă ta. Sa Yuăn anŭn, dù ai nông nhà nông nghiệp lòng ta như kiêng ba chừng. Tiếp tục cái ôh. Anai anŭn srăng thời đại anai. Yuăn lĕ 10 năm trồng cây, trăm năm trồng người. Drei srăng một tơlơi thành công. Chắc chắn. Kâo ƀuh. Lĕ anŭn bơni ih lu lĕ ih hmâo ră ruai brơi ču nôm kơ sang anŏ ñu, sang anŏ kâo. Samơ̆ tơdah kiăng ƀing pran jua kơ ih anŭn. Tơdah tơlơi hơdip pơ anăp anŭn, tơdah lĕ anŭn mơnuih sa ih hmâo tơlơi hơ̆k mơak, mơnuih dua ih hmâo tơlơi rơngai kơ ih pô. Samơ̆ hiư̆m pă ih jing bưp lĕ mơ̆ ih sa rơdêh, hiư̆m pă ih jing tơlơi khăp ih, ƀiădah hiư̆m pă ih jing ngă. Tơlơi kâo ƀuh anai, kâo lăng phim, kâo đŏk hră hiăp kâo ƀu thâo. Tơlơi kâo lăng phim ƀuh mơ̆n tơlơi rơnŭk mơ̆ ih, anŭn arăng plư ƀôn sang ñu rai abih, anŭn plư mơ̆ ană ñu. Đŏk pơmŭt anŭn ƀôn mơ̆ meh, anŭn pơsuang kơ ñu. Tơl mơ̆ ih trŭn anai ñu khăp mơ̆n, ñu lĕ mơ̆ ană ñu rai wơ̆t. Tăm ñu mâo tơlơi đaŏ, tăm mâo đing min kơ ñu. Samơ̆ tơlơi ñu ngă anŭn tơ ñu. Ñu khŏm mâo tơlơi min, yua kơ bruă ta nao ka thành công, bruă ta nao mơ̆ tơ rơnŭk mơ̆ ih lăp nao 10 mta tơlơi juăt. Tơ rơnŭk mơ̆ ih păng 10 mta tơlơi juăt trŭn anŭn anai ngă, mơ̆ ih ƀuh yơh čăk lĕ đa pơsuang pơ ñu pơ ƀơ̆ng huă pơ hŏk hă. Mơ̆ anai ngă lĕ. Ƀu mâo tơlơi mơ̆ tơ kơ ƀing kơ tơjuă, jing jăm 10 mta tơlơi juăt kơ ƀing ƀôn sang yơh. Anŭn ƀu kah jing čơđang lŏn. Tơ kâo min kâo ƀuh anŭn, tơ mơ̆ ană ƀôn sang anŭn. Kơ čang yơh, anai tơm ngă. Tơm mơ̆.